kalian kaseng hi hakobadai berkene ka election MDC kalau ada penkre mental Arsnem. Ya penkre Arsnem namangi la khmi linti bak election kalong ha ubrai baar jong usna marga pusau. Ni kawan no auto kajing penjelan no nak kalian ka sokar jelah haki ar bentah hendri bandru benai. Dia mentang magalong hi kene ka election kala tanlong hak ar ko itu jong mai baar. Jong nak kalian ka seng hi la ayai beteng kata kajing penkre ka jongi. But habangi ya penkre ya kene ka election kidon kimat kibangila bu renti ila bu kerpang ba upai ba unsur tu halor kino ki agenda halor kino rem ba kaseng ga ikun dia ka election but kumbashu pen kamau hi yang pai ba yo buat balang kas ka kanam kal ayai keren ya kimat kujura ki babon ki badai batas council kalau la lek bantit ya ki khang jo ki council hakiba bon teli klemat nakadau jo ki babon teli ki isu dekini ki isu ki baka single ada ban lek support dis council la kapor ki barang sakor do mentah kini kita kimat le kita ki bentah ki bandon apa ka manifesto jo kaseng kawai dengan bentah ka kam kerpang ki mana kali kaseng la bu balada ka kram kawan ka bos syarang ti apa ka KCDC kajing dawa ka jongi ke banado arja khatsau ban penkelano ya ke ini rule ke basispa afu pra ka ba ailat umum dei kasih ban tabot haduk menta ngi kolar bangin penkelano mardorhi ban ngin tho da uklam ubasai ba dei tang uhun nyu trap ubala ban tabot apa ke CDC kram ka don kajing skan hagi sinem ban ki por ke barangwan de kani kam dei ke barang ngi keren menta ka dei ke bangila da tho siti de ki bun teli sebab ke council kadai ke bangla lebih kerana ki CEM ki babon bah kalau kadai ke bentahan lagi sus kabjar te kadai ka pensosi yang ibat kawan ke bentah pada bentah bah kadai kan don apa ke manifesto ka jongi ka baar ka bentah ka kerpang bah kadai ba ka trading by non tribal ka kadai spasan usah kum bangala jukren ka por bahadu bentah la ndio pulai teli snem gelaya jo ka council hilap ba ki isi ki babon bah ki CM ki babon ba ki EM trade ki babon ba ki mundur ba kanika trading by non tribal ka kanai spasan pusau kadai ka ain ban penerus pa ya ka council kim so thu ba ka trading by non tribal regulation ka kanai spasan pusau ka rule ka kanai spasan pusan satu kendai kadai ka ain ban yada ya ka khai ka pateng jong u khasi na kata kadau na kalian jongi lada upai ba uai ka jingkesan kumbang ila depan tenru ya council dak ki babon teligis ki kleman ini penting kenapa lek si babon ba dak ki spa teli kita license ki sak council dapat council kata thong ka jongi mar ha ka juk mentang ini ban sutu kakam sarkar ukun samlam yo so ban ya seng business su happy compete bak min mahajan dakhar shanu kan poi ka jongi nang nungin plelat ikun samlam itu narakadau nak leng jongi dak ki spa teli ki trade license insya council kan kong ya kampung ini ngin review ya barok ki trade license di Bandar ngin tahun ke special committee ban review ya barok ki trade license ki bala issue lembaga council hakipon bala alai ban page pada don ne ki license ki bala issue BI dan ki bala issue dengan apa penting ya ka trading by non tribal ka kena spa sang pusau tak daw nak kalian ngin sim kya ba ki bentak karena was sasi sen ngin pen daw ngin pen riu bangin penting kenapa kat kane ka regulation ka kena suasan pusau kan penting kenapa bangin dia dano ya ka kai ka pateng jong kasi ka balai pada ka mat ila ong mana laki por sikipor ya ki MP ki babon ru ila ko mangi dei ban review no ya ka presidential order ka kena spasan ho le kata ka sidul tribe order ka kena spasan ho nomor kumbang along mentai kani kaya lambakal hasibon kaya ya lambakal hasibon ya bak ki babungun bah kini ki bamdei ki trairi ki rulom trairi tribulok ki osim kamu lembak kani ka sidul tribe order ka kena spasan ho kani ka bentah bah ngihapan aman dia kani ka iya ka order kadang ba kandon kajing bentoy kadang kandon kajing penyai canai bahaya kini kam ki beri hapok stik ka jongi bar ki isu ki babon ka kajing rum kertap ki menderu kani ka wei lagi mat ki ba ka seng ka simkya ba om dei tang hapok for election lagi por si por ki julai segi jaka balik khara balik be
ikibre gibadan taka suspicious character aga jongi ngilali up siti sinigrim de kimit bay marka kajingwan akan arba jemen mit shiba jemen mit kajingwan kibre bana ba haka kerteng jo kajing suba ngilali igni kamta nakata daw na kaseng ngir petikra ba kasidit sa council kanday ga way ka slam ka bakran ba ban khanglat ya kajing rung tun kertap jo ki mender kat kum kajing ai bor jo ka ai bat kiwe ki bentang ki babon bat lesi na kalian ka manifesto ka bacana ai ba ka ba kaseng kana pun krek ngila adap ni cap pelak pai ba yang manifesto kana bo pai ba unsur thu ba halor kino grim ba upai ba ru unlek sapo ka sa election kung mangi ki candidate ni pen krek ban ya kun dia election ki pai ba ru ni kapat ba piru pen krek lang ni bakum no ki breu ki dongkam nang bangin su ti kenapa kasan senam kamanwan kanum sabai isu ka masongsi ba kalong kane ka sipti nga jongi rok bangi adap ni ko arni price nem sa council ladingi bakala sa senam nin kan sabai ni ko price nem sa council yo ngi kenjo sa kasis pas senam ka jingdap sa council hakan ni ka jinglong kan lo ka masongsi ba penduk jingkren pada ibu buat balang